Bonjour à tous. Nous sommes heureux d'être là aujourd'hui avec vous. Alors, on en a vécu des choses à distance interposée depuis le 28 décembre, le jour où Nordine a été hospitalisée. Mais je peux vous dire que nous étions l'apôtre Paul le dit tellement bien dans ses lettres, mais nous, à l'église de Genève, nous nous réjouissions, nous étions plein de reconnaissance par rapport à tout ce que vous avez, pu faire pour la famille. Nous étions éblouis, émerveillés par cet élan de solidarité par rapport à Muriel que vous avez pu manifester. Alors merci, au nom de l'église de Genève, merci beaucoup. Et quelle grâce de savoir que hier, Nordine a passé la journée chez lui. C'est incroyable. C'est génial. Voilà. Donc on a pleuré avec vous ensemble et puis on se réjouit ensemble maintenant pour ce que Dieu a fait dans la vie de Nordine et puis de toute sa famille aussi. Voilà. Mais nous étions en prière aussi avec vous là-bas de l'autre côté de la frontière. Alors, je crois que la dernière fois, je vous ai dit qu'on avait commencé à Genève à lire l'évangile de Luc. Eh bien, on y est toujours. Je crois on en est au chapitre 6. Ça va? On avance? Et là, il y a un passage en particulier qui est très, très, très connu. Luc 5, versets 1 à 11. Très, très connu, c'est l'appel des premiers disciples. C'est aussi la pêche miraculeuse. Alors, c'est une image. Il y a beaucoup de peintres qui ont peint cette pêche où les disciples ont contre toute attente ont pu pêcher une tonne de poissons peut-être. Et c'est dans ce texte que nous allons nous plonger ce matin. Et c'est vrai que là donc avec ce micro, vous m'entendez bien. Si j'avais pas de micro, vous n'entendriez pas vraiment grand-chose, ce serait pas très confortable. Et puis les personnes qui nous regardent potentiellement, je ne sais pas si vous faites encore de diffusion, oui, ne pourraient non plus rien entendre. Et c'est vrai que c'est important de pouvoir bien entendre. Et en particulier pour entendre la voix de Dieu, c'est important. Pour entendre la bonne nouvelle et pour entendre et comprendre la parole de Dieu, c'est important de bien entendre. Et notre méditation nous emmène aujourd'hui en Galilée, au bord du lac de Génézareth. Alors Luc est le seul à appeler ce lac ainsi, le lac de Génézareth. Marc et Matthieu l'appellent le lac de Galilée et Jean le lac de Tibériade. Mais c'est le même lac, le lac de Génézareth, le lac de Galilée ou le lac de Tibériade. C'est un peu comme le Léman. Je ne sais pas comment vous l'appelez ici, le Léman, voilà. Il y en a d'autres qui appellent ça le lac de Genève. Voilà. Et puis l'amie d'Evan qui était en vacances il y a 7 ans, quand nous étions même ici à Thonon, elle est venue avec nous, et elle l'appelait le lac Citron, parce qu'elle avait entendu Lemon Lake. Donc pour elle, c'était le lac Citron. Elle trouvait que c'était un drôle de nom pour un lac. Mais voilà, le lac de Génézareth, le lac de Galilée, le lac de Tibériade. Nous y sommes, nous sommes sur la berge, et puis Jésus est là, il enseigne. Et nous trouvons ce texte, c'est Luc chapitre 5, versets 1 à 11. Alors on y va, on voyage, on part au bord du lac, et on est sur la plage, et on écoute Jésus. Un jour, Jésus se trouvait au bord du lac de Génézareth et la foule se pressait autour de lui pour entendre la parole de Dieu. Il vit au bord du lac 2 barques. Les pêcheurs en étaient descendus pour laver leurs filets. Il monta dans l'une de ces barques, qui appartenait à Simon, et il le pria de s'éloigner un peu du rivage. Puis il s'assit, et de la barque il enseignait la foule. Quand il eut fini de parler, il dit à Simon: « Avance là où l'eau est profonde et jetez vos filets pour pêcher. » Simon lui répondit: « Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre,
mais sur ta parole, je jetterai les filets. » Ils les jetèrent et prirent une grande quantité de poissons, et leurs filets se déchiraient. Ils firent signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque de venir les aider. Ils vinrent et remplirent les deux barques, au point qu'elles s'enfonçaient. Quand il vit cela, Simon-Pierre tomba aux genoux de Jésus, et dit, « Seigneur, éloigne-toi de moi, parce que je suis un homme pécheur. » En effet, lui et tous ceux qui étaient avec lui étaient remplis de frayeur, à cause de la pêche qu'ils avaient faite. Il en allait de même pour Jacques et Jean, les fils de Zébédée, les associés de Simon. Jésus dit à Simon, « N'aie pas peur, désormais tu seras pêcheur d'hommes. » Alors ils ramenèrent les barques à terre, laissèrent tout et le suivirent. Il est important de bien entendre. Et Jésus lui-même cherche à être bien entendu. Pour cela, il monte dans une des barques qui sont sur la rive et demande que le bateau s'éloigne un peu. En effet, il y a un phénomène acoustique particulier en cet endroit qui permet à sa voix d'être mieux entendue depuis le lac que depuis la berge, que sur la plage. Il y a un phénomène d'amplification. Il sera ainsi, lui, mieux entendu que s'il restait sur la berge du lac. Ainsi, Jésus poursuit son enseignement à la foule, cette foule dense qui l'entoure. Un peu comme moi qui viens aussi de baisser le micro, ce qui fait qu'il faut régler de nouveau le volume, parce que on entend mieux si le micro est là, et Jésus, lui, était mieux entendu sur la barque. L'eau fait écho, en tout cas amplifie le volume. Alors, Jésus enseigne, mais Luc ne nous donne pas de détails sur cet enseignement particulier. On peut facilement penser, on peut bien sûr imaginer ce qu'il est en train de leur dire. En particulier, il est en train de partager la bonne nouvelle du royaume de Dieu, celle-là même qu'il a partagée à Nazareth en citant le prophète Ésaïe dans le chapitre précédent, où il dit il est venu pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres. Donc il enseigne, il prêche la parole, et lorsqu'il eut fini de parler, il dit à Simon, « Avance là où l'eau est profonde, et jetez vos filets pour pêcher. » Et contre toute attente, Simon et ceux qui travaillent avec lui, ses collaborateurs, remplissent 2 bateaux entiers de poissons. Cette pêche miraculeuse est une illustration, une sorte de parabole de ce que Jésus est venu faire, et de la mission de l'Église aujourd'hui. Et cet événement agit comme une parabole. Il amplifie, comme le font les micros, la parole de Dieu. Ce miracle entraîne une réaction vive de la part de ceux-là même qui sont sur le bateau et qui deviendront tout de suite, immédiatement, des disciples de Jésus. Ce sont les 3 premiers disciples. Ces 3 hommes sont le résultat le plus frappant de cette pêche, plus important que cette tonne de poissons. Cette tonne de poissons qui finalement va être laissée sur le rivage, peut-être pour nourrir la foule. Cette pêche miraculeuse, ce sont ces 3 disciples. Et ce texte, en mettant en avant l'attitude de Simon, appelé plus tard Pierre, nous montre les 3 attitudes nécessaires pour non seulement entendre ce que Dieu a à nous dire, mais également écouter, comprendre. Et nous allons donc nous attacher plus particulièrement aux 3 attitudes que nous voyons de la part de Simon, ici dans ce texte. Celles qui lui permettent d'entendre la parole de Jésus et de lui répondre. Et ces 3 attitudes sont l'obéissance, l'humilité et l'engagement radical. En l'obéissance d'abord, lancer le filet. Si Jésus semble être un spécialiste en acoustique, il n'est pas un spécialiste de la pêche. Il paraît peu au fait des pratiques de pêche professionnelles de son époque. S'il y a une règle de base que tout pêcheur du 1er siècle connaît, c'est qu'il ne faut pas chercher à prendre du poisson le jour. On ne pêche pas le jour. C'est insensé. De plus, Simon et ses compagnons ont déjà travaillé toute la nuit, sans rien pêcher. Et pour couronner le tout,
Ils ont déjà pris le temps de nettoyer et réparer leurs filets. Quelle perte de temps et d'énergie. Non, Jésus n'est pas un pêcheur professionnel et il n'est pas un chef d'entreprise. Apparemment. Simon ne comprend pas l'ordre de Jésus, mais il obéit. Il exprime son scepticisme, mais il obéit. Sur ta parole, je jetterai les filets. Cela n'a aucun sens. Je ne comprends pas pourquoi tu me demandes ça. Je ne vois vraiment pas ce que ça va faire. Mais parce que tu me le demandes, parce que tu parles, parce que tu l'as dit, je le fais. Et l'obéissance à Jésus commence parfois par de petites choses. Comme ici, repartir un peu au large et lancer les filets. Ce que les pêcheurs font toutes les nuits, ceux qui savent faire, ils le font. Et de la même façon, Dieu peut aussi nous bousculer un peu dans nos habitudes. Et parfois, nous demander à faire des actes qui sont contre-culturels, qui sont contraires à nos habitudes, qui sont contraires à la sagesse populaire, contraires à ce que tout le monde pense ou alors ce qu'on a toujours fait. Parfois, Dieu nous demande de faire des choses comme ça, qui changent et qui nous bousculent un peu. Mais souvenons-nous alors que si Dieu nous demande de faire ce genre de choses, de faire quelque chose, il nous demandera le moyen de faire cela. Et c'est à lui et à lui seul qu'appartient la réalisation. Alors Simon, qui sera appelé plus tard Pierre, démontre son obéissance même s'il n'a pas tout compris. Jésus lui demande de faire quelque chose qu'il sait faire. C'est pas vraiment la manière le moment où on le fait, d'habitude, mais il sait le faire, donc il peut le faire. Même s'il ne sait pas encore pourquoi, même s'il ne sait pas encore trop se positionner par rapport à ce rabbi Jésus de Nazareth. Pour Pierre, il obéit avant d'être convaincu. En fait, l'expérience montre parfois qu'obéir à Jésus peut même précéder la foi. Certains étaient sceptiques et ont dit « moi je vais essayer de prier ». Sans profonde conviction et ont été ensuite étonnés, émerveillés par la réponse de Dieu. Parfois, on essaye, et puis la foi vient ensuite, par la réponse de Dieu, par ce que fait Dieu. Nous trouvons d'autres exemples d'obéissance dans la Bible où Dieu demande quelque chose que le disciple ou que l'homme ou la femme ne comprend pas tout de suite. Et on peut juste mentionner par exemple l'exemple de Philippe. Dans le livre des Actes, l'ange du Seigneur dit à Philippe de partir et d'aller sur la route du sud. Mais Philippe ne sait pas pourquoi, mais il y va. Il n'a pas besoin de plus d'explications. Ce Philippe, l'ange du Seigneur lui dit, la parole est dite, il obéit. Et c'est ainsi que par cet acte d'obéissance pas très compliqué, va sur la route du sud. L'évangile est annoncé à un eunuque éthiopien qui ensuite va pouvoir apporter la parole, la bonne nouvelle du royaume de Dieu dans son pays. Donc voilà, un acte d'obéissance qui porte beaucoup de fruits, qui a beaucoup de conséquences. L'obéissance est la première attitude de cœur, attitude de toute notre personne que Dieu nous demande. C'est celle qu'il demande à son peuple depuis toujours. Et le péché est entré dans le monde par la désobéissance d'Adam. Et c'est par l'obéissance de Christ que nous sommes rendus justes. Jésus-Christ est même l'exemple même de l'obéissance. Lui qui s'est humilié lui-même en faisant preuve d'obéissance jusqu'à la mort, même la mort sur la croix. C'est en Philippiens 2:8. C'est par cette obéissance même que nous sommes sauvés, l'obéissance de Christ. Le Fils de Dieu lui-même a été obéissant jusqu'au bout. Simon obéit peut-être sans grande conviction, mais il obéit. Et c'est là que le miracle survient. Jésus utilise l'obéissance de Simon, de faire quelque chose qu'il sait faire, qu'il peut faire, pour accomplir un miracle. Et ensuite, Simon démontre alors la deuxième attitude nécessaire pour entendre Dieu, non seulement avec les oreilles, mais aussi avec le cœur, et c'est l'humilité. Immédiatement, il se trouve à genoux devant ce rabbi.
La réaction de Simon est radicale et surprenante. Pourquoi a-t-il soudain si peur? Ils sont pris de frayeur devant un tel pouvoir, devant le pouvoir de Jésus, dont il avait eu quelques exemples, puisque c'est dans sa maison juste avant que Jésus a guéri sa belle-mère. Donc il sait, il a vu déjà ce dont Jésus était capable, il a vu des guérisons, il a vu des démoniaques être des personnes libérées des démons qu'ils avaient. Il a vu cela, Simon. Et là, tout à coup, face à cette pêche, à ces milliers de poissons qui sont pêchés, devant un tel pouvoir, tout à coup, Simon est face à quelque chose de bien plus grand que lui, et il le sait. Quelque chose de bien plus saint, de bien plus digne. Tout à coup, pour Simon, pour Pierre, l'enseignement de Jésus prend enfin tout son sens. Simon entend. Il est dans la présence même de Dieu, car lui seul a un tel contrôle sur la nature. Mais il sait également que personne ne peut survivre en la présence de la sainteté et de la gloire de Dieu. Comment un homme comme lui peut être accueilli en la présence de Dieu? Simon, en un instant, se voit tel qu'il est, pécheur. Pécheur dans le sens il n'est pas bon. Il n'est pas un homme proche de Dieu. Il n'est pas un homme qui mérite d'être dans la présence de Dieu. Il est indigne d'être devant ce Jésus si puissant. Et il supplie Jésus de s'éloigner. Cette réaction spontanée de l'homme pécheur face à Dieu rappelle aussi celle d'Ésaïe lorsque le prophète voit le Seigneur assis sur un trône très élevé. C'est Ésaïe 6 qui dit « Malheur à moi, je suis perdu, car je suis un homme aux lèvres impures. J'habite au milieu d'un peuple aux lèvres impures, et mes yeux ont vu le roi, l'Éternel, le maître de l'univers. » On ne peut pas voir Dieu et vivre. C'était ce que le peuple juif avait compris. On ne pouvait pas entrer dans la présence de Dieu et survivre. On était tellement indignes. Nous sommes encore indignes de cette présence. Et Pierre, Simon s'en rend compte et il se met à genoux. Il dit, mais pars parce que je risque la mort en ta présence, parce que je suis complètement indigne de te connaître. Et cette prise de conscience, cette révélation personnelle, individuelle, dépasse les mots. Dépasse les mots. En quelques versets, Luc est passé de la foule qui se presse au bord du lac, d'une image de foule immense, de personnes du bruit, de tout le monde, de l'agitation. Il y a beaucoup de monde et tout à coup, l'espace d'un instant, il n'y a que 2 personnes. Il passe, l'évangéliste Luc passe d'un enseignement global, la bonne nouvelle au monde, la bonne nouvelle du royaume annoncée aux pauvres et aux opprimés et à ceux qui pleurent. Et tout à coup, on est là dans ce tête-à-tête, face à face entre Jésus et Simon. Tout le reste semble disparaître l'espace d'un instant. Il n'y a plus de foule, il n'y a même plus de poissons à rassembler. Tout s'efface. Simon, homme pécheur et indigne, rencontre Jésus, le Saint de Dieu. Cette révélation traverse son âme et le bouleverse tant et si bien qu'il se jette à terre et il tombe devant la gloire de Dieu. Et c'est là que toute la grâce de Dieu est mise en action. Alors Jésus ne réfute pas la parole de Simon. Il ne porte pas de jugement sur la parole de Simon. Et c'est vrai, parce que Simon a raison. Il est un homme pécheur. Mais la grâce de Jésus est de lui dire, mais n'aie pas peur. N'aie pas peur parce que j'ai un plan pour ta vie. N'aie pas peur, j'ai un plan pour ta vie qui prend tout cela en compte. Je sais très bien que tu es un homme pécheur et indigne, mais je le sais. Mais n'aie pas peur, j'ai un plan pour toi.
Il lui dit, n'aie pas peur, je sais ce que je vais faire de toi. Je vais faire de toi qui tu es, ce que j'ai prévu. N'aie pas peur, je te connais. Et cela ne change rien à mon amour pour toi. Si je suis montée dans ta barque, c'est aussi parce que j'avais envie de travailler avec toi. Et Jésus est venu justement rétablir le lien entre Dieu et l'homme pécheur. Il est venu pour, par son obéissance, nous permettre de rentrer dans la présence de ce Dieu glorieux, de ce Dieu saint, de ce Dieu dont la puissance est inégalable. Et nous pouvons être en sa présence et ne pas mourir. Oui, nous aussi, nous sommes tous des hommes pécheurs et nous ne pouvons pas de nous-mêmes nous approcher de Dieu. Sans l'œuvre de Jésus pour établir un pont entre nous et le ciel, nous n'aurions jamais pu demeurer en sa présence sans mourir. Et Jésus est lui-même venu pour les malades et les pécheurs. Il dira plus loin, ce ne sont pas les gens en bonne santé qui ont besoin de médecins, mais les malades. Je ne suis pas venu appeler des justes, mais des pécheurs à changer d'attitude. C'est justement pour des gens comme Simon que Jésus est venu. Reconnaître son péché comme le fait ici Simon, c'est la première chose à faire pour devenir enfant de Dieu, la première étape. Reconnaître son péché, puis confesser que nous ne pouvons pas nous sauver nous-mêmes. Nous ne pouvons pas nous en sortir tout seuls. Et que Jésus est le seul qui puisse nous venir en aide. Et dans le verset cité plus haut de Philippiens 2, Paul parle non seulement de l'obéissance de Christ, mais aussi de son humilité. Il dit, il s'est humilié lui-même en devenant obéissant jusqu'à la mort. Il s'est humilié lui-même en devenant obéissant jusqu'à la mort. Le Fils de Dieu lui-même a accepté de s'humilier en devenant homme et en acceptant sa mission qui serait un chemin de souffrance. Si le Fils de Dieu est devenu serviteur, s'il lui-même a accepté un chemin d'humilité, nous sommes nous-mêmes également appelés à marcher à sa suite dans cette attitude d'humilité. Cette humilité de se reconnaître devant Dieu tel que nous sommes, cette humilité de savoir qui nous sommes et de le dire, de le reconnaître, est la clé qui ouvre la porte du salut. Avec humilité, nous pouvons accepter qui nous sommes sans lui et accueillir ce que nous sommes en lui. Car il a compassion des humbles. Il fait grâce aux humbles. En mettant notre confiance en Jésus, nous pouvons ainsi laisser le passé derrière nous et remettre notre présent, notre avenir entre ses mains. Et ainsi, cette troisième attitude, l'engagement. Simon laisse tout. C'est ainsi que Simon, Jacques et Jean laissent tout et suivent Jésus. Simon sait que suivre Jésus est la seule chose à faire, la seule qui compte. Simon sait que suivre Jésus est la seule chose à faire et il le fait sans hésiter. Certains ont, à l'appel du Seigneur, abandonné une situation financière confortable, un emploi stable, pour suivre Dieu, pour devenir missionnaire, pasteur ou servir dans une association. Certains ont privilégié le service des autres, de l'Église, de Dieu, pour répondre à l'appel du Seigneur, plutôt qu'une voie plus prometteuse. Nous connaissons des docteurs qui ont choisi de ne pas exercer en Suisse ou en France, mais que Dieu a appelés et ils sont maintenant en Afrique subsaharienne. C'est pas la même chose. C'est pas la même qualité de vie. Dieu a appelé, ils ont répondu à cet appel sur leur vie. Parce qu'ils savent que suivre Jésus est la seule chose à faire, la meilleure. Et parfois, on n'est pas compris. Lorsqu'Antoine a démissionné de l'éducation nationale pour commencer des études de théologie, personne n'a compris. À une plus petite échelle et vraiment bien humblement, mais juste comme une illustration, je sais que Dieu m'a demandé plusieurs fois de tout abandonner. Bien que ce soit relatif, bien sûr. Vraiment. Lorsque j'ai laissé mon travail et mes activités à Paris pour déménager en Angleterre,
lorsqu'ensuite j'ai laissé ma fille aînée et tout ce que nous nous étions construits pendant 11 ans en Angleterre pour venir ici en réponse à l'appel de Dieu sur notre vie, avec des conséquences pour notre vie de famille à chaque fois, des conséquences sur nos enfants et sur la famille élargie, qui peut-être ne comprend pas, n'approuve pas. Certains n'ont pas compris pourquoi on était parti en Angleterre, n'étaient pas d'accord. Certains n'ont pas compris pourquoi on est revenu ici et pourquoi on a laissé Evan là-bas. Comment avez-vous pu faire ça? Mais suivre Jésus était la seule chose à faire et si tous ne comprennent pas tout de suite, nous savons qu'obéir est la seule alternative possible. Et lui, le Seigneur, il sait ce qu'il fait. Et c'est le plus important. Alors, nous ne sommes pas tous appelés, littéralement, à tout laisser pour le suivre. D'ailleurs, dans ce même chapitre, nous voyons bien que tous ne sont pas appelés comme Simon à tout laisser. Un peu plus tard, le lépreux qui est guéri n'est pas appelé à suivre Jésus physiquement, mais à aller se montrer au prêtre. Le paralytique, après, n'est pas appelé à tout laisser et à marcher à la suite de Jésus sur les chemins de Judée, mais il est appelé à prendre le peu qu'il possède, son lit, sa civière, et à rentrer chez lui. Non, nous ne sommes pas tous appelés à tout abandonner littéralement. Mais si nous ne sommes pas tous appelés à tout abandonner littéralement, nous sommes tous appelés à réévaluer nos priorités en les soumettant à la parole de Dieu. La priorité est toujours de suivre Jésus et de répondre à son appel sur nos vies, quel que soit cet appel, et d'y répondre avec audace, courage, beaucoup de courage et confiance. Avec humilité aussi, nous pouvons reconnaître que quoi qu'il nous demande de laisser derrière nous, ce ne sera jamais comparable au sacrifice que lui a dû faire. Ce que Jésus a abandonné par amour pour nous, pour venir au milieu de nous, ce que Jésus nous a offert en offrant sa vie. Alors je ne sais pas aujourd'hui ce que Dieu vous demande. Je ne sais même pas si vous avez vraiment envie de savoir ce que Dieu vous demande. Peut-être avez-vous peur, mais Jésus dit, n'aie pas peur. Peut-être vous sentez-vous indigne de son appel, mais Jésus dit, n'aie pas peur, je sais très bien ce que je vais faire de toi. Je ne sais pas où vous en êtes, mais je sais où que vous en soyez sur votre chemin de vie, quel que soit votre âge, je sais que vous pouvez lui obéir avec confiance. Et peut-être cela veut dire obéir dans les petites choses, dans ce que nous faisons même peut-être quotidiennement. Ces choses du quotidien qu'il peut lui utiliser, multiplier, transformer pour sa gloire. Et dans cette attitude d'obéissance, nous pouvons apprendre à écouter sa voix. Parce qu'un micro, un mégaphone, une bonne acoustique ne suffisent pas pour bien entendre. Encore faut-il écouter, et pour cela être dans cette attitude d'obéissance, d'humilité et d'engagement. Cette pêche miraculeuse, nous l'avons dit, sert de porte-voix à l'enseignement de Jésus, pour que Simon, Jacques et Jean l'entendent et le comprennent. Ils sont le véritable résultat de cette pêche miraculeuse. Simon est prêt à tout laisser pour suivre Jésus et il le démontre ici par son obéissance, son humilité et son engagement radical. Ce miracle est une parabole de la mission de Jésus, de celle de Simon et des autres disciples. C'est une parabole de la mission de l'Église, mais aussi de chaque chrétien individuellement. L'appel principal de chacun de nous, notre appel principal, comme celui de Simon, Jacques et Jean, est d'obéir humblement et de suivre Jésus. Simon, Jacques et Jean deviennent pêcheurs d'hommes, et c'est aussi notre mission à la suite du Christ, là où nous sommes envoyés et placés. L'objectif de cette pêche était de sauver de la mort ceux qui se perdent et de les pêcher pour la vie. Être pêcheur d'hommes, c'est pêcher pour la vie éternelle.
Mettons-nous alors ensemble, individuellement et en Église, à l'écoute de notre Seigneur et de notre Maître pour le suivre. Nous serons ainsi les porte-voix de sa parole, cette parole qui transforme les cœurs, transforme les vies miraculeusement. Lançons nos filets à la surface de l'eau et laissons Dieu faire le reste. Soyons disponibles pour qu'il nous utilise afin que sa puissance, sa renommée et sa gloire se révèlent pour l'avancement de son royaume. Amen. Je vous invite à prier. Seigneur notre Dieu, nous reconnaissons que tu es là, que tu es présent au cœur de nos vies, au cœur de nos chants, au cœur de nos prières. Tu es là et tu parles. Tu parles dans les chants, tu parles dans les prières, tu parles dans ta parole, Seigneur. Donne-nous l'attitude dont nous avons besoin pour t'entendre, pour entendre, écouter et répondre. Seigneur notre Dieu, nous voulons marcher à ta suite. Nous voulons t'obéir, nous voulons faire ce que tu attends de nous. Toi, Seigneur, qui nous donne l'esprit pour que nous puissions, qui produit en nous le vouloir et le faire, nous savons que ce n'est que toi qui peux nous donner la force, la fidélité, la foi, la confiance, le courage dont nous avons besoin pour faire face à ce que nous vivons chaque jour. Oui, nous voulons être des serviteurs fidèles. Dans la difficulté comme comme le soleil, comme sous le soleil. Oui, que tes enfants puissent entendre ta voix, y répondre et te suivre. Que ceux que tu appelles soient transformés en ta présence. Toi, le Dieu saint, juste, bon, bienveillant, tout-puissant, toi qui nous connais au plus profond de notre cœur et de nos pensées, de notre âme, tu nous connais et tu nous dis n'aie pas peur. Je le sais bien. Merci parce que tu veux faire de nous des chefs-d'œuvre. Et surtout, tu veux nous accueillir dans ta gloire au jour du retour de Jésus-Christ. Et dans cette attente, nous voulons nous replacer dans cette attitude d'obéissance, d'humilité et d'engagement radical. Parle, Seigneur, ton serviteur écoute. Amen.